Panggang naman. Surrender na line. Tugay rati kang ipangita. What? Dako na kay kag tulubagon. Hindi ka mo surrender. Padala hindi ka krisanti mom. Oy, kurra. Musurrender ako kung may spelling namang chrysanthemum. Pandamay. Dila ba kung balo mo spelling og krisanti mom? Rose na lang. Padala hindi ka og rose. Sige, Rose na lang. I-spell ang Rose. Sige. Rose. R-O-S. Rose. Mali yung spelling sa